Vwasi enn kestion bien inportan pou tou bann ki pe resers laverite, bann ki vremem pe rod kone konsernan ideolozi Bondie. Alor, mo kestion, kisannla ki fondater, le vre fondater ideolozi Bondie lor sirfas later? Vwala enn kestion mo pe poz zot, zot kapav fer zot resers. Sakenn pou vini pou amenn enn repons, e mwa mo dir zot, 99.9% pa pou kapav resi donn sa bon repons la. Apar bann ki finn deza ekout mwamem mo leson dan lepase, oubien finn deza rant an kontak avek mwa. Me laplipar, 99% dimoun pa pou kapav donn labonn repons. Mo kestion, kisannla vre fondater ideolozi Bondie lor sirfas later? Nou, e fondater, selwi ki finn fond ideolozi Bondie lor sirfas later. Si nou pe amenn enn reform, nou pe bizin amenn enn reform depi komansman. Vwala, mo pou vini, mo pou prouv zot, e kan mo pou prouv zot, zot pou trouve ki vremem mo pe koz laverite. Ok, mersi. Vwala mo kestion, se ki, kisannla nou vre fondater ideolozi Bondie lor sirfas later? Mersi.